Chers frères et sœurs, l'aube nous trouve sous la garde du Dieu qui comprend, accueille et guide avec sagesse. Aujourd'hui, nous allons prier avec le psaume 139, un chant qui dévoile l'amour d'un Dieu qui connaît l'âme, comprend le silence et transforme ce qui habite dans les profondeurs du cœur. Le psaume 139 déclare « Explore-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. » Notre Dieu ne se contente pas de voir ce qui est à l'extérieur. Il comprend le silence que personne ne perçoit. Il traduit ce que le cœur n'arrive pas à exprimer. Quand tout paraît confus, son regard apporte une direction et sa présence révèle un sens. Dans les commentaires, inscrivez votre nom ainsi que le nom de celui ou celle qui a besoin de la présence et de la protection de Dieu. Écrivez avec foi, croyant que ce même Dieu qui écoute le cri caché accomplit aussi le miracle au moment juste. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous et restez avec nous chaque jour dans la foi et la prière. Maintenant, permettez que cette parole atteigne votre intérieur, car lorsque Dieu sonde, il n'expose pas, il guérit, il façonne, il restaure. Seigneur, aujourd'hui je m'approche sans mots tout faits, seulement avec ce qui existe en moi. Le psaume 139 dit « Explore-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. » C'est ce que je te demande maintenant. Entre avec ta lumière dans les recoins les plus cachés de mon âme. Vois ce qui a encore besoin d'être guéri, ce qui doit être remis, ce qui te résiste encore dans le silence. Rien en moi ne t'est caché, et cela ne m'effraie pas. Cela m'apaise, car je sais que ton regard ne juge pas, il transforme. Il y a des lieux en moi que le temps n'a pas atteints, mais ta présence les atteint. Ce que le monde a tenté d'effacer, tu le restauras. Ce qui s'est perdu dans la précipitation, tu le recueilles avec tendresse. Que ton toucher ôte ce qui est lourd, ce qui est ombre, et qu'il laisse seulement ce qui vient de ta volonté. Je ne veux pas seulement être vu par toi, je veux être façonné par toi. Seigneur, quand les intentions se troubleront, purifie. Quand la pensée s'éloignera de ta vérité, ramène-la. Que le cœur apprenne à battre au rythme de ta voix, et que l'esprit s'incline à ta sagesse. S'il y a de l'orgueil, détruis-le. S'il y a de la peur, apaise-la. S'il y a de l'erreur, révèle-la. Ton esprit est la flamme qui illumine ce qui était encore caché, et c'est dans cette lumière que je veux demeurer. Explore-moi, Dieu. Regarde au-delà des mots, au-delà des apparences. Ce que je ne peux pas voir en moi, montre-le-moi avec amour. Ce que je ne peux pas changer seul, transforme-le avec ton pouvoir. Que mon intérieur devienne un lieu où ta présence trouve repos, où ton esprit habite avec liberté. Seigneur, ne permets pas que le cœur s'habitue à la superficialité. Enseigne-moi à chercher ton regard chaque jour, non par peur d'erreur, mais par désir d'être proche. Que ma vie soit un autel allumé, simple mais véritable. Que ton nom soit le centre de tout. Explore-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Que ce qui est impur soit éliminé et que ce qui est à toi demeure. Que ton amour soit la mesure de qui je suis et que ta présence soit toujours l'endroit où mon cœur revient respirer. Il y a en moi des choses que moi-même je ne comprends pas, mais tu connais. Tu sais où la peur se cache encore, où le doute tente de grandir, où la blessure respire encore. Je ne viens pas te tout expliquer, je viens te laisser voir, parce que ton regard ne pèse pas. Il guérit. Ton toucher n'expose pas, il transforme. Parfois le cœur tente de paraître fort, mais tu vois la fatigue cachée. Tu sais ce que je porte sans le dire. C'est pourquoi je ne demande pas que tu retires le poids d'un coup, mais que tu m'apprennes à le poser dans tes mains. Ta manière de guérir est douce. Tu n'interviens pas avec hâte, tu interviens avec amour. Et c'est cet amour que je te demande de sonder maintenant. Que ta présence atteigne ce qui fait encore mal et transforme tout en repos. Je ne veux pas seulement être examiné, je veux être restauré. Tu me connais quand je respire profondément et quand je soupire fatigué. Tu sais ce que je désire dire et ce que je ne sais même pas nommer. Explore-moi, Dieu, et trouve en moi l'espace pour ton esprit. Que ce qui est ombre devienne lumière, que ce qui est blessure devienne histoire guérie, et que ce qui est silence devienne prière. Je ne te cherche pas par peur, mais par besoin d'être proche.
Quand le cœur se ferme, viens avec ta patience et ouvre-le de nouveau. Quand l'âme se perd, parle doucement jusqu'à ce que je comprenne. Et si je me perds, trouve-moi au même endroit qu'auparavant, dans ton amour, qui ne renonce pas, qui ne se fatigue pas, qui attend simplement. Aujourd'hui, Seigneur, ma demande est simple. Reste pour sonder, pour nettoyer, pour refaire. Reste jusqu'à ce que mon cœur te ressemble davantage. Et s'il y a encore en moi quelque chose qui ne te reflète pas, alors continue de sonder jusqu'à ce que tout en moi redevienne tien. Seigneur, continue de sonder ce qui est caché, mais fais-le avec ton toucher qui apaise. Que ta présence traverse le cœur comme un fleuve qui purifie et renouvelle ce qu'il trouve. S'il y a en moi des parties endormies, réveille-les avec ta lumière. Et les plans nés de la peur, refais-les avec ton amour. Tout ce qui vient de toi apporte vie. Et c'est cette vie que je veux sentir battre à nouveau. Lorsque le cœur s'endurcit, adoucis-le par ta grâce. Tu ne corriges pas avec dureté, mais avec soin. C'est pourquoi ta voix ne blesse pas, elle guérit. Chaque fois que je te laisse entrer plus profondément, quelque chose change de place. Ce qui était désordre s'apaise, ce qui était fardeau se dissout. Que ta présence continue d'habiter en moi sans hâte, sans bruit, simplement en étant là. Apprends-moi à entendre ton silence et à reconnaître ton action même lorsque rien ne semble se passer. Ta manière d'agir est discrète, mais toujours parfaite. Parfois, ton œuvre ressemble à de l'éloignement, mais c'est de la préparation. Que ton esprit trouve un espace libre pour se mouvoir, pour nettoyer ce que la douleur a laissé et semer ce qui vient de l'espérance. Je ne veux pas que ce moment soit une prière de plus prononcée. Je veux qu'il devienne une véritable rencontre. Reste, Seigneur, reste jusqu'à ce que ta paix remplisse tout. Reste jusqu'à ce que chaque partie de mon être se calme et reconnaisse que ta présence est le commencement de toute guérison. Ton nom est une muraille inébranlable. Lorsque je t'invoque, l'invisible s'ébranle et le mal se disperse. Ta présence est un bouclier qui enveloppe, un feu qui entoure, un abri qu'aucun regard hostile ne traverse. Là où ton esprit habite, il n'y a pas de place pour les ténèbres, ni d'espace pour la tromperie. Aujourd'hui, je me place sous ta garde et je déclare que rien ne pourra me toucher sans passer d'abord par tes mains. Que chaque flèche lancée trouve en toi le bouclier qui la neutralise. Que chaque parole contraire perde sa force avant de m'atteindre. Tu es le Dieu qui veille aux entrées et aux sorties, à l'aube comme à la tombée du jour, sur le corps et sur l'âme. Couvre-moi de ta lumière, Seigneur. Qu'elle soit le mur qui me protège, le feu qui veille et la paix qui rassure. Là où il y a de l'envie, transforme en bénédiction. Là où il y a une menace, transforme en témoignage. Aucun mal n'est plus fort que ton pouvoir, aucune force opposée n'est plus haute que ton trône. Si l'ennemi se lève, toi tu te lèves d'abord. Si les ténèbres tentent d'approcher, ta lumière les dissipe déjà. Car ton nom est un refuge et ta présence une forteresse. Je n'ai pas besoin de craindre ce que je ne vois pas, car je sais qui est avec moi. Tu es le Dieu qui marche devant, qui protège derrière, qui soutient à l'intérieur. Seigneur, que ton esprit veille sur ce que mes yeux ne peuvent voir. Que ta main bloque ce qui a été préparé dans le secret. Que nul mal ne tienne face à ta gloire. Là où l'on vise la chute, plante la stabilité. Là où l'on cherche la confusion, établis la paix. Je me repose sous tes ailes. Et là, la peur se dissout. Ton attention est constante, ta protection est parfaite. Et même si le jour est bruyant, ta voix est plus forte. Même si la nuit est sombre, ta présence est lumière. Tu es le gardien de mon âme, le Dieu qui ne dort pas, le Seigneur qui veille sur moi. Aucune force adverse ne prévaut là où ton nom est invoqué avec foi. C'est pourquoi je couvre tout ce qui m'appartient du pouvoir de ta présence et je me repose, car celui qui est gardé en toi est en sécurité totale, mais pas t'appartienne. Que ton esprit soit la voie qui oriente et le vent qui guide. Lorsque le chemin semblera incertain, que ton toucher me montre la bonne direction.
Tu connais le sol avant que je n'y marche, le temps avant que je n'y arrive, et la réponse avant que je ne pose la question. C'est pourquoi je veux marcher vers toi, et non selon mes propres voies. Ta sagesse est un phare qui ne s'éteint jamais. Même quand l'esprit est confus, ta présence éclaire. Montre-moi le chemin qui mène à la vie, et si je m'égare par distraction, ramène-moi par ta main ferme et douce, que chaque décision soit éclairée par ta lumière. Seigneur, bénis ce qui naît de ta volonté. Que l'œuvre de mes mains soit féconde parce qu'elle vient de ton plan. Que la bénédiction ne soit pas un fardeau, mais le signe que le ciel a approuvé ce que j'ai fait. Ouvre les portes que personne ne peut fermer, et ferme celles qui m'éloignent de ta volonté. Ta direction est parfaite, et ton temps est précis. Rien n'échappe à ton autorité, et c'est pourquoi je peux me reposer. Lorsque je ne saurai où aller, que ton esprit m'apprenne à attendre. Lorsque tout semblera figé, rappelle-moi que ton mouvement existe aussi dans le silence. Que tes bénédictions m'atteignent, non pour élever mon nom, mais le tien. Que ta gloire brille sur moi comme preuve de ta fidélité. Je ne veux pas être vu. Je veux qu'on voie en moi le reflet de ce que tu es. Que chaque victoire raconte ton histoire et que chaque conquête soit un pas de plus vers une plus grande communion. Seigneur, guide-moi sur le chemin de ta volonté. Que ton souffle me conduise au cœur de ton dessein. Ne permets pas que je marche selon l'intuition humaine, mais selon la révélation divine. Que ta gloire enveloppe ce que je suis, ce que je fais et ce que je remets entre tes mains. Et s'il faut attendre, que l'attente soit une école, non un fardeau. Ta direction est un abri, ta volonté une sécurité et ta gloire une destination. Que ton nom soit exalté à chaque pas et que mon histoire devienne un témoignage vivant de ta grâce. Ton abri est le lieu où tout prend sens. Le psaume 139 dit « Où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta présence? Il n'y a pas de distance qui te limite, ni d'ombre qui te cache. Où que j'aille, tu es là. Lorsque le jour se lève, c'est toi qui me soutiens. Lorsque la nuit tombe, c'est toi qui me gardes. Ta présence ne dépend pas d'un lieu. Elle habite chaque respiration, chaque pas, chaque instant où le cœur se tourne vers toi. Dieu, tu es dans le silence, comme dans la tempête. Tu es au début et à la fin, et dans tout ce qui se trouve entre les deux. Quand je crois être seul, ton esprit se fait sentir comme un souffle doux, me rappelant que je ne l'ai jamais été. Même lorsque le monde change, ton regard reste le même, ferme et constant. Ton attention est l'abri qui m'entoure, et ton esprit est la certitude que je suis en sécurité. Que la conscience de ta présence m'accompagne dans chaque décision, chaque parole et chaque pensée. Que je vive avec le cœur éveillé, attentif à ton mouvement, sensible à ta voix qui parle simplement, mais puissamment. Même sur des routes incertaines, tu es le chemin. Même dans les jours de silence, tu es la réponse. Seigneur, je ne veux pas te chercher seulement quand tout semble difficile, mais te reconnaître en tout temps. Apprends-moi à voir ta présence dans les petites choses, dans un sourire, dans l'espérance, dans un nouveau départ, dans le miracle discret. Ton esprit est dans tout ce qui a vie, et c'est cela qui apporte force et direction. Où que je sois, je sais que ton regard me rejoint, et cette certitude me remplit de paix. Car vivre dans ta présence, c'est marcher en sécurité, c'est se reposer dans l'amour, c'est avoir un cœur guidé par une lumière qui ne s'éteint jamais. Que tes chemins se dévoilent devant moi avec clarté. Le psaume 139 dit que tu m'entoures et que ta main repose sur moi. Et c'est sous cette main que je veux demeurer, pas seulement pour chercher ce que je désire, mais pour apprendre à désirer ce qui vient de toi. Que chaque pas soit guidé par ta sagesse et que ta direction m'emmène là où ta volonté s'accomplit. Tu es le Dieu qui ouvre des routes là où il n'y a pas de sentier, le Dieu qui fait fleurir l'improbable dans le désert et transforme l'impossible en chemin. C'est pourquoi je te demande, guide-moi par ta lumière, que je ne marche pas par impulsion, mais par dessein. Que mes projets soient en accord avec ton plan, car tout ce qui naît hors de ta volonté peut sembler beau au début, mais ne tiendra pas. Apprends-moi à prospérer sans perdre l'essentiel. Que le succès ne me vole pas la simplicité, ni que la réussite m'éloigne de ton autel.
Que toute abondance qui viendra porte ton nom et reflète ton caractère. Que la prospérité ne soit pas vanité, mais témoignage. Que tout ce qui parvient à mes mains vienne de ta permission et serve ta gloire. Ta prospérité est différente de la richesse du monde, car elle ne vient pas seulement avec des choses, mais avec la paix, ses plénitudes, ordre et sens. C'est cela que je recherche, Seigneur, une vie abondante de sens. Que les bénédictions me trouvent sur le chemin de l'obéissance, non dans la précipitation. Que je récolte le bon fruit au bon moment, parce que j'ai appris à semer avec foi et à attendre avec patience. Reçois mon travail, mes idées, mes efforts. Souffle sur eux, ton souffle créateur, pour que ce que je fais ne soit pas limité au naturel. Donne-moi la vision pour voir au-delà de l'évidence et la sagesse pour agir quand ton temps dira maintenant. Que ce que mes mains touchent prospère, parce que ta présence est dans chaque détail avec moi. Seigneur, préserve-moi des chemins qui semblent des raccourcis mais mènent à la perte. Éloigne de moi l'éclat trompeur et le résultat qui coûte la paix. Je ne veux pas obtenir par la force ce que seul ton secours peut accorder. Je préfère avancer lentement avec toi plutôt que de courir seul et me perdre. Tu es le Dieu qui guide les pas et aussi les intentions. C'est pourquoi aligne mon cœur au tien, que je ne confonde pas confort avec but, ni quantité avec bénédiction. Apprends-moi à valoriser ce qui est graine, à soigner ce qui est petit, à attendre ton temps de multiplier. Ton abondance, ce n'est pas seulement avoir, c'est être entier, complet, rempli de ta présence. Seigneur, répands sur moi l'huile de sagesse pour bien gérer ce que tu me confieras. Que rien ne se perde par négligence, que rien ne devienne idole par excès, que je sache partager ce que je recevrai, comprenant que toute abondance née de toi porte la responsabilité de bénir. Ouvre les portes là où il y a du sens, ferme celles qui distraient. Écarte de mon chemin ce qui n'édifie pas et pose mes pieds sur un sol stable. Que les opportunités qui se présentent soient des réponses, non des pièges. Et quand quelque chose viendra de toi, confirme-le par ta paix, celle que le monde ne comprend pas, mais que le cœur reconnaît. Tu es le guide de ceux qui te cherchent véritablement. Et je te cherche, Seigneur, non seulement pour ce que tu peux donner, mais pour qui tu es. Car lorsque je suis sous ta direction, la prospérité vient naturellement, comme le fruit d'une terre bien arrosée. L'abondance n'est pas une course, c'est la constance. C'est la fidélité de chaque jour, c'est marcher en alliance avec le ciel. Alors guide-moi, Dieu. Conduis mes pas sur la route de ta volonté, que chaque matin apporte un signe de ta faveur. Que ton esprit m'inspire dans mes décisions, m'avertisse dans mes égarements et me console dans mes attentes. Que mon histoire devienne un champ fertile, où ta bonté fleurit et ta gloire se révèle. Fais déborder ce qui était retenu. Fais prospérer ce qui semblait arrêté, que ta main bénisse le travail, les projets, les rêves et les chemins. Que l'abondance vienne, mais qu'elle soit accompagnée de sens, de gratitude et de ta présence. Seigneur, que ma vie devienne témoignage de ta direction. Que chaque victoire soit un autel de louange, et chaque réussite un rappel que ta grâce est la véritable richesse. Tu es mon guide, mon pourvoyeur et ma source. Et là où tu es, rien ne manque, car ta présence est la plus grande forme d'abondance qui existe. Ta parole est un abri, et celui qui se confie en toi n'est jamais abandonné. Il y a un bouclier invisible qui se dresse quand ton nom est prononcé avec foi. Ce n'est pas un bouclier fait de fer ou de défense humaine, c'est le bouclier de ta promesse qui couvre le corps, protège l'âme et affermit les pas. Ta présence est une protection constante, une muraille que le temps n'use pas et que le mal ne franchit pas. Quand je me lève, je sais que ta main m'entoure déjà. Avant même que la lumière du matin ne touche le sol, ton soin m'enveloppe. Ton esprit voit ce que mes yeux ne perçoivent pas et prépare un refuge avant même que le danger ne se manifeste. Il n'y a pas de piège qui prospère contre ton plan, pas d'ombre qui résiste à la lumière de ta gloire. Le mal se dissipe avant même d'approcher,
car là où ton nom habite, aucune force opposée ne demeure. Seigneur, que ton bouclier me couvre quand la parole adverse est lancée, quand le regard pesant tente de traverser mon chemin. Que ta présence soit un mur autour de moi, et à l'intérieur une paix profonde. Que je ne craigne jamais les manœuvres de l'ennemi, car ta fidélité est une barrière inébranlable. Ton amour est sentinelle, et ta puissance, protection. Il y a des guerres invisibles, et pourtant tu les gagnes avant même qu'elles ne commencent. Ta défense ne fait pas de bruit, elle est autorité. Pendant que l'ennemi parle, toi tu fais taire. Pendant que le danger approche, toi tu poses des limites. Et ainsi je marche en paix, non par mérite, mais parce que je suis sous ton règne. Celui qui t'appartient, Seigneur, ne marche jamais seul. Tu es le Dieu qui transforme la menace en témoignage. Ce qui était destiné à blesser, tu le convertis en force. Ce qui semblait être un piège devient un chemin. Ta justice est silencieuse mais précise. Aucune intention cachée ne te trompe, aucun plan secret ne te surprend. Avant même que la parole ne soit dite, tu l'as déjà neutralisée par ta puissance. Seigneur, couvre aussi mon esprit, car c'est là que commencent les batailles. Que nulle pensée contraire ne prenne racine, que nul doute ne trouve demeure. Que mon esprit soit un champ sacré, protégé par ton esprit. Que ton bouclier défende mes pensées, mes émotions et mes rêves. Que tout en moi soit gardé dans ta présence. Tu es la haute tour au milieu des tempêtes. Quand le vent souffle fort, je cours vers ton refuge et j'y trouve le repos. Même quand la nuit vient avec la peur, ta voix m'apaise et me dit « Je suis là ». Et cette seule certitude suffit, car quand tu es là, il n'y a plus de place pour la crainte. Seigneur, veille sur le chemin, que nul mal ne m'accompagne, que nulle influence étrangère ne me touche, que nulle énergie qui ne vient de toi ne trouve refuge autour de moi. Que mes pas restent fermes sous la couverture de ta parole. Ta promesse est le pacte qui soutient ma marche, et elle ne faillit jamais. Ton bouclier est invisible aux yeux humains, mais l'ennemi le reconnaît et recule. Il n'est pas fait de fer, mais de fidélité. Il n'est pas lourd, mais léger comme ton souffle qui m'environne. Ta protection ne se limite pas au corps. Elle garde aussi l'esprit, le futur, la maison et tout ce que tu m'as confié. Seigneur, que ton esprit soit en avant de chaque décision. S'il y a un piège caché, tranche-le. S'il y a une embuscade, dévoile-la. S'il y a un piège tendu, détruis-le avant qu'il ne se forme. Et quand je ne comprendrai pas ce qui se passe, rappelle-moi que ta promesse couvre encore tout. Ton bouclier est plus qu'une protection. Il est présence. Il ne fait pas que bloquer le mal, il manifeste aussi le bien. Il ne fait pas que retenir les coups, il ouvre aussi l'espace à ta faveur. Car ta défense n'est pas passive, elle est vivante. Elle est lumière en mouvement. Et là où la lumière règne, les ténèbres n'ont pas leur place. Seigneur, je veux vivre revêtu de ta présence. Que chaque aurore me rappelle que je suis gardé. Que ton sceau soit sur moi comme une marque d'alliance. Que ton esprit me rappelle chaque jour que ta promesse tient encore. Que le bouclier est toujours levé et que ton amour ne se retire jamais. Et si un jour je me sens vulnérable, fais-moi me souvenir que ta couverture ne dépend pas de mon mérite, mais de ta grâce. Même quand tout semble exposé, ton soin reste intact. Et ainsi, en sécurité en toi, je marche en paix, car ton bouclier ne faillit pas, ta parole ne change pas, et ta promesse ne cesse jamais de protéger. Ton temps est parfait, rien n'arrive trop tôt ni trop tard, tout survient au moment juste. Lorsque ton mouvement se manifeste, aucune force terrestre ne peut l'arrêter. Tu es le Seigneur de la semence, de la racine et du fruit. La promesse que tu as plantée est encore vivante, même quand le sol semble silencieux. Rien ne se perd quand c'est entre tes mains. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance à ton rythme, même si je ne comprends pas chaque détail, car ton temps n'est pas un retard, c'est un soin. Pendant que j'attends, tu me prépares. Pendant que je me tais, tu agis. Pendant que je me repose, le ciel se met en mouvement. Et c'est cela qui renouvelle la foi. Savoir que l'invisible est déjà en cours de construction, que le miracle grandit sur le terrain de la patience. Seigneur, je veux regarder le temps comme un don, non comme un obstacle. Je veux apprendre à reconnaître que l'attente est aussi une bénédiction,
car c'est là que la foi mûrit, que l'espérance prend racine et que le cœur apprend à dépendre de toi. Quand tu m'enseignes à attendre, tu m'enseignes aussi à faire confiance. Tu es le Dieu qui fait fleurir l'improbable, qui transforme le retard en témoignage et le silence en réponse. Chaque promesse de toi est vivante, et même si les jours passent, ce que tu as dit tient toujours. Ta parole ne vieillit pas, ne s'use pas et ne faillit jamais. Et pour cela, je respire profondément et je continue, avec foi, avec courage et avec paix. Seigneur, que je vois le temps non comme une pause, mais comme une partie du miracle. Car ce que tu prépares n'est jamais petit. Ce qui vient de toi vient complet, mûr et rempli de sens. Tu ne donnes pas des graines incomplètes. Tu offres des histoires entières et chaque détail fait partie de ton dessein. Si la terre semble sèche, c'est simplement parce que la racine grandit en silence. Si le ciel semble fermé, c'est que le soleil est encore en train d'être façonné pour le moment juste. Tout ce qui est vrai naît au rythme de ta volonté, et celui qui espère en toi ne perd jamais, il mûrit. Seigneur, fais fleurir ce qui a été semé avec foi, que la semence arrosée de larmes germe en joie, que les rêves qui semblaient endormis s'éveillent sous ton toucher, que la moisson vienne abondante, non seulement en résultat, mais en sens. Le temps de Dieu ne tarde pas, il fait mûrir, et celui qui fait confiance récolte, non seulement ce qu'il a demandé, mais tout ce qui avait été préparé depuis le commencement, pour la gloire de ton nom. Il y a des jours où l'âme se réveille fatiguée, et même respirer semble un effort. Des jours où la foi se retire en silence, comme à la recherche d'un abri. Mais c'est justement dans ces jours-là que le ciel agit avec plus de tendresse. Car le Dieu qui nous soutient n'a pas besoin d'un cœur fort pour agir, seulement d'un cœur sincère. La foi n'est pas un cri fort, c'est un souffle qui persiste. C'est le mouvement invisible de celui qui, même sans comprendre, continue d'avancer. C'est le regard qui se lève quand tout pousse à abandonner. C'est le repos de celui qui a appris que Dieu reste au contrôle, même quand la terre tremble. Dans les jours difficiles, la foi ne disparaît pas, elle change de forme. Parfois, elle est silence. Parfois, elle est larmes. Parfois, elle est simplement le désir de ne pas lâcher la main de Dieu. Et cela, c'est déjà la foi. Le Seigneur connaît la limite de chaque cœur. Il sait quand la fatigue est profonde et quand le fardeau devient trop lourd. Et c'est justement là que la grâce intervient, couvrant ce qui manque, restaurant ce qui est brisé, rallumant ce qui s'est éteint. Le Dieu qui a créé le feu sait aussi le raviver. La foi n'est pas l'absence de douleur, c'est le choix de faire confiance. C'est choisir de croire, même quand l'esprit ne comprend pas. C'est dire « tu es bon » quand tout semble s'écrouler. C'est tenir bon, non par force, mais par amour. Peut-être qu'aujourd'hui tu cherches à comprendre pourquoi le ciel semble silencieux. Mais souviens-toi, le silence de Dieu n'est jamais absence, c'est œuvre. Il agit dans l'invisible, façonnant ce que tes yeux ne voient pas encore. Et pendant qu'il travaille, la foi devient racine. La foi est une flamme que le vent n'éteint pas. C'est ce qui fait battre le cœur au milieu du doute. Elle ne dépend pas des circonstances, mais de la présence. Et la présence de Dieu est constante, même quand le ressenti vacille. Alors ne combats pas le jour difficile. Reste simplement, respire profondément et souviens-toi, le Dieu qui t'a déjà soutenu autrefois reste le même. La foi qui te semble petite est encore foi, et c'est suffisant pour faire bouger le ciel. Seigneur, que ta présence reste vivante dans chaque cœur qui t'a cherché ici. Que cette prière ne s'achève pas avec les mots, mais continue dans les jours, dans les choix et dans les silences. Que ton amour soit refuge et ton soin certitude. Si cette prière t'a touché, ne la garde pas pour toi. Partage-la avec celui ou celle qui a besoin d'entendre la voix de Dieu en plein milieu du jour et laisse le ciel toucher d'autres vies à travers toi. Et si tu n'es pas encore abonné, reste avec nous. Chaque jour, il y a prière, parole, présence. Car quand nous prions ensemble, la foi se fortifie et l'impossible commence à bouger.